ದಾಲ್ ಸಂಘದ ಹೆಸರು ರಿಲಾ ಟೌನ್ಶಿಪ್. ಸಂಘ ರಿಲಾ ಟೌನ್ಶಿಪ್ ಗೊತ್ತಬೇಕು. ಏನಾವತ್ತು ರಿಲಾ ಟೌನ್ಶಿಪ್? ರಿಲಾ ಟೌನ್ಶಿಪ್ ಕೋನ್ವಿರ್ಟ್ ಹಾ ಕೋನ್ವಿರ್ಟ್ ಎನಿ ನಂಬರ್ ಆಫ್ ಮೂಲಿಸ್ ಮೂಲಿಸ್ ಎಂಟು ಎಂಟು ಪರ್ಟಿಕ್ಲಿಸ್ ಪರ್ಟಿಕ್ಲಿಸ್ ಕಸೆ ಅಟೋಮ್ ಅಟೋಮ್ ಮೂಲಿಕ್ಲೂಸ್ ಶಿಷೆ ಮೂಲಿಕ್ಲೂಸ್ ಹಾ ಮೂಲಿಕ್ಲೂಸ್ ಮೂಲಿಕ್ಲೂಸ್ ಹಾ ಮೂಲಿಕ್ಲೂಸ್ ಎಂಡ್ ಅನೌನ್ಸ್ ಶಿಷೆ ಅಯೋನ್ಸ್ ಅಯೋನ್ಸ್ ಕಸೆ And. Any. Number. Of. Of. Particles. Particles. Into. Into. Muli. Sishe. Muli. Muli. Dakkasi. Using. Huh? Mama, another riddle. Kaka. Using. Sishe. Using. Using. Very good. The. Following. Following. Murmula. Formula. Formula. Shishe. Formula. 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 What's the? No. No. Off. Off. Mulis. Mulis. How the come? No. No. Off. Off. Particles. Particles. Dakasi. Dayo. The grande. ಬರಾತೇವೆ ಸರ್ ಹೋದ ಬರಾತೇವೆ ಔಗಾಡ್ರು ಶಿಷೆ ಔಗಾಡ್ರು ಔಗಾಡ್ರು ನಂಬರ್ ನಂಬರ್ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಮಾಮಾ ನೋ ನೋ ಮೂಲಿಸ್ ಮೂಲಿಸ್ No. No. Off. Off. Particles. What's the name? Zabala Auro. Zabala Auro. Dada Tate Makati Jaman Aure. Na Taba Mate. Khada Shanta Kere. Da Grande Dara Ndara. Na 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 Na. Sir Zabala Tate Tabara Tate. Wow. Kishasari Wai. No. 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 No